Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Mbuo haih ginv sienx Ziouv, se mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo corc maaih qiex, mbuo corc maaih qangx zipv Yesu zoux Ziouv. Ziouv se mbuo baamh mienh, bun mbuo haih fu-sux ninh. Mbuo nyei hnyouv yietc liuz kungx cuotv liuz maaih Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Yie ginv sienx Yesu, weic zuqc ninh njoux yie. Yie ginv hnamv Yesu, weic ninh hnamv yie ndaangc. Mbuo hnangv haaix sienx Ziouv, longc nzuih nyiemv longc hnyouv sienx. Hnangv Ging-Sou ganh gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh ziouc duqv njoux. Yie ginv fu-sux Ziouv, weic ninh zuov yie nzuonx. Yie buangh hnyouv buoqc zaangc, weic zuqc Ziouv puix duqv. Sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc ei jienv Ging-Sou. Oix zuqc sienx ei Tin-Hungh, ziouc puix duqv benx sienx Yesu nyei mienh. Yie ginv ei Ging-Sou, weic yie hnamv Yesu. Yie gengh oix hiuv Ziouv, hnamv Ziouv yaac ei Ziouv. Yie ginv hnamv Yesu, weic ninh hnamv yie ndaangc. Yie ginv fu-sux Ziouv, weic zuqc ninh njoux yie. Cuotv liuz Ziouv, Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc haih njoux duqv yie. Yie ziouc maiv kaux maiv bangc haaix nyungc, kungx kaux Yesu liouh cuotv nyei nziaamv. Yesu longc nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz. Yesu longc nziaamv liouh ziangh nyei waac. Yesu zuqc daic bun yie duqv ziangh. Yietc liuz ceng Ziouv Yesu Giduc. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Mangc maaih mbuoqc ninh maiv zuqc gamh nziex. Gunv bungx hnyouv Ziouv maaih yietc nyei aengx. Maiv gunv duqv longx fai buangh kouv naanc, yie kungx kaux wuonx Yesu Giduc. Kungx Yesu kaux duqv wuonx, mauv nyei mienh kaux Ziouv duqv henv. Yiem maanc sic ninh zoux Ziouv, hungh nyei Hungh. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie. Ziouv bun yie nyei maengc maiv zaah haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yiem mienh nyiemv nyei dorngx, dorh taux wuom sienx nyei ndoh hlen. Yesu bun yie nyei hnyouv yiem fingx jiex daaih. Ziouv ganh yiem yie yangh horpc nyei jauv. Maiv gunv maaih ziangh hoc zuqc yangh hmuangx nyei horngh, yie ginv bungx hnyouv Ziouv dorh yie. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie. Ziouv longc biaav mi'aqv caux ndaangc gauh njaaux yie. Yiem win-wangv nza'hmien Ziouv mbenc ziangx nyanc hopv. Ziouv longc hnyouv hietv yie m'nqorngv. Weic Ziouv yietc liuz hnamv yaac korv-lienh yie mbuo, Ziouv bun yie nyei zanc buangh liouh cuotv. Ba'gi yungh Ziouv dorh yie taux ninh nyei guoqv, yiem wuov taux maanc gouv maanc doic. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yienc yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv yiem fingx jiex daaih. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yienc yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv yiem fingx jiex daaih. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie. Ziouv bun yie nyei maengc maiv zaah haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yiem mienh nyiemv nyei dorngx, bun yie hnyouv yiem fingx jiex daaih. Yie nyei hnyouv duqv fingx jiex daaih. Ih hnoi mbuo buatc yiem mbuo nyei lungh ndiev, mbuo nyei deic-bung, lengc jeiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc orqc, maaih baeqc fingx camv gorx ninh mbuo maaih nzauh, maaih ziex nyungc guaax hnyouv taux wuon-baengc nyei jauv. Mbuo haiz taux mingh taux ndaauv, haiz taux ninh mbuo gorngv taux coronavirus, gorngv taux COVID-19, fai gorngv Zong Guoqv nyei baengc. Maaih deix weic wuon-baengc guaax hnyouv. Maaih deix weic wuon-baengc ndortv gong, ndortv zinh nyaanh guaax hnyouv. Maaih deix weic ziex nyungc nyei guaax hnyouv, zoux bun hnyouv nzauh, ndortv hnyouv. Maaih deix weic hmuangv doic nyei sic guaax hnyouv. Maaih deix weic mienh gorngv haeqv bun ninh mbuo gamh nziex daaih guaax hnyouv. Maaih deix nzauh guaax hnyouv taux nyanc hopv nyei jauv. Maaih deix dorh baamh mienh buangh zuqc nyei sic, ninh mbuo youh nzauh daaih guaax ninh mbuo hnyouv. Baamh mienh nyei sic naaic, ninh mbuo buangh nyei youh nzauh naaic yie saauv mv nzengc. Mv baac mbuo laanh laanh mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv oc, yiem naaiv baamh gen baamh mienh mbuo zieqv duqv gorngv youh nzauh fai gorngv guaax hnyouv nyei jauv naaic zanc-zanc daaih taux mbuo nyei maengc. Zaih dangh nziouv zanc mbuo mouz laanh mienh mbuo buangh zuqc youh nzauh, buangh zuqc guaax hnyouv nyei sic. Maaih deix buangh camv, maaih deix buangh zoqc. Hnangv mbuo yiem mbuo nyei guoqv ih zanc liemh zeih maaih wuon-baengc, maaih naaiv nyungc corona baengc naaiv taux mbuo nyei deic-bung daaih, zoux mbuo mbuoqc baeqc fingx nzauh camv. Liemh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo cau fiem, ninh mbuo guaax hnyouv gorx, ninh mbuo zungv haih la'kuqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo hnangv haaix nor haih ei jienv Ziouv nyei waac gorngv? Ging-Sou nyei waac heuc mbuo maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, fai heuc mbuo maiv dungx nzauh. Ging-Sou nyei waac heuc mbuo mv dungx guaax hnyouv, mv dungx nzauh. Mv joux waac naaiv heuc mbuo jouh Tin-Hungh, heuc mbuo daux gaux. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, mbuo hnangv nor se gorngv mbuo ndaangc mbuo mingh oc, mingh go jienv mingh, mbuo jiez gorn juangc jienv koi Ging-Sou daaih yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc mingh taux 9 yiemc. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc mingh taux 9 yiemc. Ih hnoi yie hoc dauh maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc mingh taux 9 yiemc. Yie doqc mbuo mangc jienv Ging-Sou. Ging-Sou naaiv gorngv, naaiv Baulo gorngv nyei waac. Baulo ninh gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. 7 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei, yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Yie njaaux meih mbuo hoqc liuz, bun meih mbuo duqv zipv nyei, dongh meih mbuo haiz yie gorngv nyei, yaac buatc yie zoux nyei nyungc, nyungc-nyungc, meih mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaic, ceix baengh orn nyei Tin-Hungh ziouc caux meih mbuo yiem aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, ndaangc mbuo mangc muonc deix Ging-Sou. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Zaangc Diex, meih nyei waac gengh mengh mengh nyei gorngv heuc mbuo mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Zaangc Diex, yie mbuo gengh maaih ziex nyungc guaax hnyouv yiem yie mbuo maengc, maaih ziex nyungc nyei. Lengc jeiv ih zanc norm ziangh hoc yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv deic-bung, lengc jeiv yie mbuo deic-bung, yiem yie mbuo saengv, maaih mienh guaax hnyouv taux wuon-baengc nyei jauv. Mingh taux ndaauv haiz mienh cau fiem taux coronavirus. Yie mbuo gengh buatc mienh cau fiem camv gorx, Zaangc Diex. Weic naaic yie mbuo dorh dongh sienx Ziouv nyei mienh, dorh ninh mbuo m'zing daaih mangc Ziouv, mv zeiz mangc sic, weic buatc Ziouv hlo haic liuz buatc ninh mbuo sic gengh faix nyei. Zaangc Diex, meih goux yie mbuo jiex daaih, yie mbuo yaac sienx dingc gorngv meih yaac goux yie mbuo mingh wuov douc. Mv daan gorngv baengc hoic yiem yie mbuo deic-bung, mv baac hoic yiem lungh ndiev mingh gormx lungh ndiev. Maaih ziex dauh sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, cuotv liuz ninh mbuo maaih Ziouv nyei waac orn ninh mbuo, ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc guaax hnyouv, maaih ziex nyungc you nzauh, ziex nyungc kuonx ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Singx Lingh orn mouz laanh mienh nyei hnyouv. Tov Singx Lingh orn dongh haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, dorh Ziouv nyei waac zoux Ziouv nyei gong, orn mienh nyei hnyouv, Zaangc Diex. Dorh Ziouv nyei waac ken ninh mbuo nzuonx daaih nitv fatv Ziouv, mangc dingc Ziouv, bun ninh mbuo mv mangc taux lungh ndiev nyei sic, mv baac mangc dingc Yesu Giduc. Yaac fih hnangv nyei bun ninh mbuo yaac zaah ninh mbuo nyei maengc taux gorngv, yie mbuo nyei maengc naaiv liemh zeih haih nzuonx seix nyei. Yie mbuo mbenc ziangx zipv Ziouv nyei fai, Zaangc Diex? Weic naaiv gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie oix naaic gaax meih mbuo oc, oix naaic gaax meih mbuo, ih hnoi mbuo weic haaix nyungc fai mbuo maaih haaix nyungc guaax mbuo nyei hnyouv? Maaih haaix nyungc zoux bun mbuo nzauh ih hnoi aac? Ziouv nyei waac heuc mbuo mv dungx nzauh weic haaix nyungc, mv dungx nzauh, mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Mv dungx nzauh gorngv taux gorngv hnangv mbuo gorngv nor, mv gunv maaih haaix nyungc mv baac heuc mbuo mv dungx nzauh taux lungh ndiev nyei sic. Baulo ninh gorngv maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Hnangv nor nor Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx nzauh. Mv baac daaux nzuonx oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, Laengz zingh Tin-Hungh ei mbuo qiemx longc nyei tov Tin-Hungh. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc mengh nyei hnangv nor gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv naaic eix leiz naaic gorngv, maaih eix leiz gorngv maiv dungx weic yietc nyungc. Mv daan hnangv, yietc zungv nyungc-nyungc naaic bun mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv weic zuqc mbuo jangx jienv Tin-Hungh, weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyungc-nyungc bun mbuo. Tin-Hungh oix mbuo zanc-zanc bangc kaux ninh, kaux taux ninh, tov ninh tengx, ninh oix mbuo maaih sienx fim yiem ninh. Yiem Ging-Sou nyei nyungc zeiv naaic camv gorngv mbuo buatc taux hnangv Bide nor. Bide oc, mbuo buatc taux ninh oix yangh wuom, lungh ndiev mv maaih mienh yangh jiex wuom. Ninh oix yangh wuom oc, ninh zuqc sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Yesu, maaih sienx fim mingh, oix zuqc cuotv nzangv. Mbuo buatc mv daan gorngv Bide nyungc zeiv, ninh oix yangh wuom, ninh zuqc cuotv nzangv. M'zing maengh nyei mienh ninh mbuo oix mangc buatc oix zuqc njiec ndiev wuom-domh mingh nzaaux. Mbuo buatc zaux mbai nyei mienh oc, oix longx oix zuqc souv jiez sin. Ging-Sou naaic buangv nzengc ziex nyungc-nyungc zeiv gorngv heuc mbuo gorngv oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Yesu gorngv, weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv maiv zeiz? Sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz? Matv^tai Sou 6 zaang 25 yiemc dau nyei waac se zeiz nyei. Mbuo mangc oc, ih zanc maaih wuon-baengc taux mbuo nyei deic-bung daaih, maaih wuon-baengc nyei naaiv lungh ndiev. Mienh camv nyei ninh mbuo liuc leiz mbenc taux ninh mbuo nyei nyanc hopv nyei jauv, ninh mbuo sin zaangc nyei jauv, ninh mbuo minc zinh nyei sic. Mbuo buatc oc, yiem yie mbuo nyei deic-bung, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, mienh mingh maaiz dongh ninh mbuo qiemx zuqc longc nyei sic, mbenc mbungh taux minc zinh nyei sic. Mv baac mbuo gorngv taux Yesu Giduc doz benx da'baamh mienh daaih njoux mbuo, liuz ninh ih zanc yiem tin-dorngh, ninh mv lauh nzuonx daaih dorh mbuo. Mbuo mienh mbenc jienv mbungh jienv, mv maaih dauh cau fiem taux, mv maaih dauh guon hnyouv taux. Weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux maaih mienh camv nyei ninh mbuo kuonx hnyouv taux dongh mv horpc zuqc kuonx hnyouv nyei sic. Weic naaiv Ging-Sou se daaih gorngv heuc mbuo oc, jienv nyei mbuox mbuo gorngv oc, oix zuqc mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Cong-Mengh Sou 12 zaang 25 yiemc ninh gorngv, mienh hnyouv nzauh faanv oc, mienh hnyouv nzauh faanh haiz hnangv ga'naaiv hiev nyei ngatv jienv nor, mv baac yietc joux longx nyei waac bun ninh mbuo haih hnyouv longx. Mbuo buatc lungh ndiev mienh ninh mbuo maaih ziex nyungc guaax hnyouv, ninh mbuo nyei hnyouv faanh, faanh fei lunc nyei dauh, maaih ziex nyungc hnangv ga'naaiv ngatv jienv ninh mbuo hnyouv, hiev kuonx hnyouv, bun ninh mbuo nyei hnyouv naaic maiv lamh kaux dorngx, bun ninh mbuo naaic maiv lamh bangc dorngx. Mienh maaih guaax hnyouv oc, maaih nzauh nyei. Mbuo sienx Yesu nyei mienh dongh norm qangx longc norm qangx oc, daaih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih mingh orn ninh mbuo. Ging-Sou ninh gorngv yietc joux longx nyei waac bun ninh mbuo haiz oc, bun zuqc haiz ninh mbuo hiev nyei jauv haih heng nzengc. Naaiv yie jangx zuqc yie buangh dauh mienh oc, ninh mbuo, mbuo buatc taux maaih wuon-baengc taux, ninh mbuo nzauh jienv nyanc nyei jauv, ninh mbuo mingh maaiz hmeiv, mingh poux ziex nzunc ziex nzunc nyei hmeiv nzengc mingh, nzauh haic. Buangh zuqc yie wuov poux, ninh gorngv, Ov, nzauh haic, mv maaih hmeiv nyanc. Yie gorngv mbuox ninh, Mv zuqc nzauh lorqc, hmeiv naaic ninh mbuo zuangx daaih maaih camv nyei, ninh mbuo tor mv duqv taux naaiv hnangv. Meih zuov mv lauh aqv, ninh mbuo tor taux lorqc. Mv zeiz. I ziex hnoi hnangv ninh mbuo tor ziex cie taux daaih buangv nzengc mi'aqv. Mv baac yie hnangv nor gorngv liuz mbuox ninh, ninh gorngv, Ov, meih hnangv nor gorngv liuz mbuox yie haiz hnyouv longx nzengc. Mv zeiz nor daaih duqv ziex nzunc aqv, mv baac mv maaih hmeiv nyanc. Nzauh jienv gorngv mv maaih hmeiv. Weic zuqc buatc mienh nzaeng jienv maaiz, ninh mbuo ziouc gorngv laaic duqv gorngv ninh mbuo ziouc hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mbuo buatc jienv gorngv mbuo, Yesu ganh naaic ninh sai-gorx mbuo yiem Lugaa Sou 12 zaang 25 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix fai? Guaax hnyouv nyei jauv, nzauh nyei jauv, kuonx hnyouv nyei jauv jaa hoic mbuo nyei maengc, maiv zeiz tengx duqv mbuo nyei maengc. Maaih haaix dauh gorngv, Yie nzauh, maaih sic daaih yie nzauh, yie kuonx hnyouv, yie guaax hnyouv daaih haiz hnyouv longx nzengc? Mv zeiz orqc. Meih jaa kuonx hnyouv, jaa hoic meih nyei maengc. Yie haiz oix longc mv norm qangx orqc, yie haiz longc mv norm qangx, longc mv norm ziangh hoc daaih caux mbuo juangc jienv zaah taux gorngv orqc, nzauh nyei gorn naaic haaix nyungc? Nzauh naaic hnangv haaix nor haih hoic taux mbuo nyei maengc, oix mbuo mv duqv nzauh? Mv daan hnangv, mbuo hnangv haaix nor haih hingh jiex nzauh? Hnangv Ging-Sou gorngv mbuo nor, mbuo bungx hnyouv Ziouv, mbuo daux gaux lengc jeiv nyei ih zanc orqc, mbuo maaih nzauh guaax hnyouv nyei wuon-baengc hoic taux mbuo, bun mbuo haih mv dungx nzauh, mv baac mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh, mv dungx weic haaix nyungc guaax mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei baengh orn orqc, dongh baamh mienh hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv mbuo. Baulo ninh gorngv ziouc beu jienv mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 7 yiemc. Yie oix bun mbuo mangc taux kungx Tin-Hungh nyei waac, kungx Tin-Hungh hnangv orqc haih beu jienv mbuo. Mv gunv gorngv mbuo haiz haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo lungh ndiev, haiz haaix nyungc sic cuotv daaih baac yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se gorngv mbuo weic wuon-baengc mbuo nzauh nor, mv nyungc wuon-baengc jiex liuz, dieh hnyangx fai ni, da'faam hnyangx fai ni, mv lauh aengx maaih ganh nyungc youh nzauh nyei sic taux. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei baengh orn, maaih Tin-Hungh nyei njien-youh orn-lorqc nor, mv gunv haaix nyungc sic, mv gunv haaix nyungc baengc, mv gunv haaix nyungc cuotv daaih orqc, mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh nyei baengh orn yiem mbuo nyei maengc beu jienv mbuo. Hnangv naaiv da'yietv nyungc mbuo mangc taux, yie naaic gaax mbuo, mbuo hnamv daaih zoux haaix nyungc baamh mienh naaic ninh mbuo maaih guaax hnyouv nyei jauv? Baamh mienh naaic zoux haaix nyungc ninh mbuo nzauh, zoux haaix nyungc ninh mbuo maaih kuonx hnyouv nyei sic? Dau nyei waac naaic hungh hec nyei oc. Baamh mienh maaih haaix nyungc zoux haaix nyungc ninh mbuo nzauh, zoux haaix nyungc ninh mbuo maaih guaax hnyouv, zoux haaix nyungc ninh mbuo kuonx hnyouv oc. Mienh naaic ninh mbuo nzauh, ninh mbuo guaax hnyouv, ninh mbuo kuonx hnyouv naaic, da'yietv jiex nyungc weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh oc, zorqv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo maaih nzauh, maaih guaax hnyouv, maaih kuonx hnyouv, cuotv liuz ninh mbuo maaih baengc nyei mienh, ninh mbuo, mbuo buatc taux hnangv nor nyei mienh naaic ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh heuc ninh mbuo oc mv dungx nzauh, Tin-Hungh heuc ninh mbuo mv duqv guaax hnyouv. Sortv Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv guaax hnyouv oc, mbuo yaac guaax hnyouv. Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv nzauh, mbuo yaac nzauh. Naaic daaih yietc mouh setv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac oc. Mbuo nzauh weic zuqc mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Mbuo nzauh weic zuqc mbuo mangc piex Ziouv nyei waac. Mbuo cai Ziouv nyei waac naaic gorngv zunv daaih gorngv cou nyei oc, dongh naaic aqv. Mv baac mienh nzauh naaic, mbuo buatc maaih camv nyei ninh mbuo nzauh taux dongh ninh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo buatc hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc taux oc, dongh mienh nzauh taux dongh ninh mbuo mv hiuv nyei, dongh ninh mbuo mv haih gunv nyei sic, mv haih gunv nyei jauv oc. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv mbuo nyei maengc ndaauv deix oc? Matv^taai Sou 6 zaang 27 yiemc, mv maaih haaix dauh. Yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, maaih camv nyungc nyei dongh mbuo maiv hiuv duqv. Mienh ninh mbuo nzauh taux dongh ninh mbuo mv hiuv nyei, gauh camv naaic hnangv nor. Ninh mbuo guaax hnyouv taux dongh ninh mbuo mv hiuv nyei, guaax hnyouv taux dongh hoz nqaang nyei sic. Maaih ziex nyungc wuon-baengc camv gorx mbuo buatc taux mv haih gunv duqv, mbuo yaac mv haih zorc duqv wuon-baengc. Maaih ziex nyungc mbuo mv haih tengx duqv, maaih ziex nyungc mbuo mv haih zoux, maaih ziex nyungc mbuo mv haih simv ndutv yiem mbuo nyei maengc naaiv, yiem naaiv seix zaangc naaiv. Mbuo nzauh oc, mbuo guaax hnyouv, mbuo kuonx hnyouv weic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv hiuv duqv dongh mv deix sic naaiv mbuo haiz haaix jangx mbuo mv haih zoux. Mbuo mv haih zoux, mv haih tengx, mbuo yietc nyungc mv haih zoux nyei, haiz taux hnangv nor. Mbuo nzauh guaax hnyouv kuonx hnyouv naaic hnangv nor aqv, weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Ziouv haih zoux nyungc-nyungc. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux oc, mbuo mv bungx hnyouv gorngv Ziouv naaic maaih qaqv haih tengx mbuo. Mbuo yaac mv buatc taux Ziouv dongh ninh jiez gorn, dongh ninh zoux yiem gong yiem mbuo nyei maengc jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo yaac kuqv taux dongh ninh zoux gong nyei ziangh hoc. Mienh nzauh oc, mienh nzauh fai mienh guaax hnyouv, mienh kuonx hnyouv weic zuqc haaix nyungc oc? Taux dongh ninh mbuo buatc cuotv dongh mv gaengh cuotv nyei sic. Maaih camv nyei oc, cuotv daaih nyei sic ninh mbuo yaac guaax hnyouv nyei. Mv baac maaih camv nyei ninh mbuo gauh guaax hnyouv dongh mv gaengh cuotv nyei sic. Naaiv mbuo buatc taux Yesu gorngv, Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei nzauh gaux aqv. Matv^taai Sou 6 zaang 34 yiemc. Se gorngv oc, meih nzauh, meih kuonx hnyouv oc, dongh mv gaengh cuotv nyei sic, hnangv nzauh taux butv wuon-baengc, mbuo buatc taux butv wuon-baengc fai gorngv mienh maaih baengc haic jiex. Naaiv nyungc zeiv mbuo buatc oc, ih zanc yiem naaiv lungh ndiev mbuo buatc taux maaih norm domh wuon-baengc, coronavirus. Mbuo buatc taux mv norm domh wuon-baengc naaiv taux mbuo lungh ndiev. Maaih camv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zungv gaengh taux mbuo yietc dangh, zungv gaengh taux mbuo nyei laangz. Mv baac mbuo nzauh taux dongh mv gaengh cuotv nyei sic. Mbuo nzauh taux gorngv m'deix baengc naaiv haih hoic yie fai ni? M'deix baengc naaiv haih jiex yie fai ni? Mbuo nzauh taux oc, liuz wuov zanc weic mbuo nzauh taux mv gaengh cuotv nyei sic. Mbuo nzauh taux mv gaengh cuotv nyei sic liuz, bun mbuo ginv oc, ih zanc mbuo ginv nyei oc, weic zuqc haaix nyungc? Ginv dorngc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo gamh nziex daaih liuz, zorqv mbuo gamh nziex nor, camv nyei naaic mbuo ginv dorngc. Meih ginv oc, mbuo buatc taux dongh mbuo mv gaengh buangh zuqc nyei sic. Liuz wuov zanc hnoi nor mbuo ginv dorngc mv gaengh buangh zuqc nyei sic daaih gunv jienv mbuo, mbuo gamh nziex mi'aqv. Liuz wuov zanc hnoi mbuo buatc taux nor, se gorngv mbuo hnamv mbuo buatc taux, se gorngv gengh butv baengc oc, sortv mbuo gengh butv baengc, mbuo yaac tov Tin-Hungh zorc, mbuo yaac tov Tin-Hungh bun mbuo haih diev duqv. Mv baac mv gaengh butv taux nyei, mv gaengh maaih taux nyei, mbuo gamh nziex gorx weic zuqc hnyouv gamh nziex mv gaengh cuotv nyei sic. Weic zuqc mv gaengh cuotv nyei sic laaix naaic gamh nziex daaih bun mbuo ih zanc zoux nyei sic dorngc nzengc, weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc oc, maaih sienx Tin-Hungh longx nyei mienh butv domh baengc. Baulo mbuo buatc oc, ninh maaih ceix baqv jienv ninh nyei maengc. Ninh tov Tin-Hungh tengx ninh zorc ninh nyei baengc. Ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih. Ninh tov buo nzunc, Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih. Mbuo buatc oc, Ti^mo^tai oc, ninh yaac fih hnangv nyei. Ti^mo^tai yaac fih hnangv nyei oc, ninh maaih ga'sie mun nyei baengc. Mbuo buatc taux mouz laanh yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv nyei maaih baengc nyei mienh. Mbuo yiem naaiv baamh gen nor, mv dunh yunh nyei baamh gen, baengc naaiv yietc nyungc bun cing mbuo hiuv duqv gorngv zuiz. Weic Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz aac, zuiz bun mbuo zuqc daic, baengc bun mbuo zuqc daic, mbuo buatc cing Ging-Sou naaic doix jienv hnangv nor. Mienh nzauh taux mbuo buatc cuotv daaih nyei sic. Jang yie gorngv taux mienh nzauh taux dongh ninh mbuo buatc mv gaengh cuotv nyei sic, mv baac maaih mienh camv nyei guaax hnyouv nzauh taux dongh cuotv nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc fai yiem lungh ndiev fai gorngv yiem ninh mbuo deic-bung. Hnangv yie gorngv nor, gorngv camv gorngv taux naaiv nyungc baengc, coronavirus naaiv oc, mbuo buatc taux COVID-19 fai oc, mbuo buatc taux Zong-Guoqv mienh nyei baengc jiez gorn yiem Zong-Guoqv deic-bung naaic hnangv nor. Mv norm baengc naaiv mbuo buatc mv deix wuonh baengc jiez gorn yiem Zong-Guoqv deic-bung hoic jienv mingh, haeqv jienv mingh, gormx lungh ndiev, mbuo buatc lungh ndiev mienh daic camv jienv mingh. Liuz zoux gorngv taux yie mbuo nyei saengv daaih, ziangh norm saengv guon nzengc weic zuqc ninh mbuo gamh nziex taux naaiv baengc. Se gorngv mbuo mv zunh, mbuo mv zunv dingc hnyouv, mbuo gengh haih guaax hnyouv. Se gorngv mbuo mv mangc dingc Yesu, kungx mangc wuonh baengc haih haeqv mbuo nyei. Mbuo mangc taux mbuo buatc mienh butv baengc ndongc haaix camv ndongc haaix camv, mbuo ziangh hnoi mangc gorngv mienh butv baengc ndongc haaix camv, zorc mv longx ndongc haaix camv, mienh nzuonx seix ndongc haaix camv, sortv mbuo mv mangc dingc Yesu, mbuo mangc taux deix jauv gengh haih hoic mbuo nyei. Mbuo nyei sienx fim, Ging-Sou oc, mbuo jangx taux nzunc nzunc Yesu naaic taux ninh sai-gorx, mbuo nyei sienx fim yiem haaix? Yie naaic gaax mbuo, mbuo nyei sienx fim yiem haaix? Mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh fai oc? Fai gorngv mbuo nyei sienx fim yiem haaix hungh jaa gorngv maaih ndie zorc? Fai gorngv yiem mbuo haih bingx jienv biauv, bingx jienv? Fai gorngv mbuo nyei sienx fim yiem mbuo ganh maaiz daaih ga'naaiv njoux mbuo ganh? Fai mbuo nyei sienx fim yiem Yesu Giduc? Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc faix fim nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo yaac oix zuqc maaih sienx fim nyei. Mv deix i nyungc naaiv gengh aqc duqv doix-diuc nyei. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc longc cong-mengh faix fim nyei mbungh jienv waaic nyei sic, simv jienv waaic nyei sic. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac zuqc maaih sienx fim yiem Yesu Giduc. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mienh mv baac zoux sic taav jienv mbuo mv maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, da'yietv nyungc mbuo hoqc taux, zoux haaix nyungc mbuo baamh mienh nzauh, mbuo buatc mengh nyei oc, zoux haaix nyungc mbuo baamh mienh guaax hnyouv, kuonx hnyouv. Mienh nzauh guaax hnyouv oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh mbuo nzauh oc, weic zuqc hnyouv ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo oix zoux nyei ninh mbuo mv haih zoux, oix tengx nyei mv haih tengx, weic zuqc ninh mbuo haiz helplessness, Janx nyei waac gorngv oc. Ninh mbuo nzauh taux dongh mv gaengh cuotv nyei sic, ninh mbuo nzauh taux dongh ninh mbuo buatc nyei sic. Naaiv gengh camv nyei oc, mbuo baamh mienh camv nyei nzauh taux naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc, mbuo oix zuqc faix fim nyei, mv baac mbuo maiv dungx nzauh. Mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc faix fim nyei, mv baac mbuo mv dungx nzauh. Mbuo haiz taux wuonh baengc hnangv yie gorngv, mbuo buatc mienh guaax hnyouv nzauh taux wuonh baengc, zoux bun mienh maaih kuonx hnyouv. Kuonx hnyouv daaih zoux bun ninh mbuo sin butv baengc. Maaih deix mv zeiz gorngv wuonh baengc hoic hnangv, laaix nzauh gamh nziex daaih zungv hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Weic naaiv hnangv nor, maaih mienh nzauh daaih oc, mbuo buatc oc, nzauh daaih liuz maaih ziex nyungc gamh nziex daaih zoux ninh mbuo mv haih zoux yietc nyungc yiem ninh mbuo maengc, zoux bun ninh mbuo mbiex mingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Guaax hnyouv caux nzauh taux wuonh baengc fai gorngv mv gaengh cuotv nyei sic, zoux bun mienh ginv, zoux bun mienh zoux, zoux bun mienh bieqc hnyouv dorngc. Mbuo buatc cing nyei oc, mbuo nyei deic-bung nyei mienh, ninh mbuo gamh nziex taux wuonh baengc oc. Ninh mbuo gamh nziex taux wuonh baengc nor hnangv naaiv zoux. Ninh mbuo mingh maaiz haaix nyungc ga'naaiv, maaiz nzengc ga'naaiv daaih, maaiz poux nyei ga'naaiv daaih, maaiz njang nzengc poux nyei ga'naaiv daaih, laaic duqv gorngv m'deix ga'naaiv haih njoux ninh mbuo nyei. M'deix ga'naaiv nyanc fai haih njoux ninh mbuo, ninh mbuo mbenc taux mv deix oc. Mbuo nyei deic-bung oc, mbuo mingh taux ndaauv baac mbuo haiz mienh gorngv taux gamh nziex taux mv deix baengc nyei jauv, gamh nziex taux wuonh baengc nyei jauv. Wuonh baengc hnangv nor jiex, yietc dauh gorngv deix, dauh gorngv deix, dauh gorngv deix, zoux gorngv meih gorngv haeqv yie, gorngv haeqv meih, baengc gengh maaih zien nyei, baengc gengh hoic nyei, baengc naaic gengh hiev nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc faix fim nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac zuqc maaih sienx fim yiem mbuo nyei maengc. Wuonh baengc naaic zoux bun mbuo mv bungx hnyouv doic, mbuo buatc oc. Meih gamh nziex yie, gamh nziex meih, meih nzauh jienv meih nyei baengc jiex yie, yie nzauh jienv yie nyei baengc jiex meih. Meih butv deix haa, mienh zungv nzauh jienv meih maaih domh wuonh baengc. Zoux gorngv meih gamh nziex gorngv doic, meih mv bungx hnyouv doic, gorngv waac zuqc leih go nyei doic. Mbuo zanc-zanc nzauh, weic zuqc hnyouv zanc-zanc nzauh mv bungx hnyouv Ziouv nyei mienh, bun mienv maaih qangx haih daaih ging borqc mbuo. Lengc jeiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh oc, mbuo zanc-zanc nzauh jienv, zanc-zanc maaih ga'naaiv guaax hnyouv, zanc-zanc zoux gorngv mbuo zungv maaih deix bueix mv njormh, maaih deix gorngv hnyouv zietc, maaih deix zungv gorngv maiv doic. Mbuo bun mienv maaih qangx daaih ging borqc mbuo. Mv daan hnangv, se gorngv mbuo hnangv nor ziangh oc, mbuo guaax hnyouv ndongc naaiv guaax hnyouv nor, mbuo mv faix fim yiem mbuo ndongc naaiv guaax hnyouv ndongc naaiv nzauh nor, mbuo yaac haih piatv Tin-Hungh oix bun mbuo hnangv haaix nor ziangh yiem mbuo nyei maengc. Yie gorngv mbuox mienh muoz oc, jiu-baang mienh muoz caux mbuo haiz nyei mienh muoz, mbuo mv dungx kungx mangc taux mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Mbuo yiem naaiv baamh gen oc, mv baac mbuo oix zuqc mbenc ziangx mbuo nyei maengc hnangv mbuo yiem wuov tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen naaiv Tin-Hungh bun qangx mbuo nangv nyei mbenc mbuo nyei maengc daaih bun mbuo hnangv naaiv ziangh yiem wuov tin-dorngh. Hnangv nor mbuo mv duqv blatc nanv mbuo maaih naaiv baamh gen nyei ndongc haaix jienv. Maaih camv gorngv ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo nanv dongh ninh mbuo maaih naaiv baamh gen, ninh mbuo oix ganh naaiv baamh gen, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv tin-dorngh ndongc haaix njien-youh, ndongc haaix orn-lorqc. Nzauh taux wuon-baengc caux maiv gaengh cuotv nyei sic zoux bun mbuo haih piatv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo weic zuqc mbuo gamh nziex gorngv maaih ziex nyungc Tin-Hungh liouc bun mbuo nyei fuqv, mbuo zungv maiv gamh nziex maiv doic liouc bun mienh. Weic mbuo jiez gorn mangc sic mbuo mv buatc Ziouv liuz mbuo la'kuqv Tin-Hungh hnangv haaix nor goux jienv mbuo. Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv, Singx Nzung Sou 18 zaang da'2 yiemc gorngv, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv. Yie kaux wuonv nyei dorngx caux njoux yie wuov dauh. Yie nyei Tin-Hungh se yie nyei la'bieiv, dongh yie ndaauh kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, zoux yie nyei qaqv njoux yie, zoux wuonv nyei dorngx beu yie. Naaiv gorngv taux la'bieiv, la'bieiv, la'bieiv. Mbuo yiem wuov lomc nyei mienh mbuo buatc oc, ndoqv ndongc haaix seix baac la'bieiv yiem jienv ndoqv gu'nyuoz. Liuz wuov nzunc hnoi ndoqv nyei wuom oix zuqc mingh ga'hlen la'bieiv. Mbuo mingh koiv nyei mienh mbuo buatc nyei oc, domh la'bieiv yiem jienv koiv-hlen, wuom-laangc ndongc haaix buonc daaih baac nie ndutv nzengc, mv baac la'bieiv naaic mv gunv meih wuom-laangc zong ndongc haaix fai zomx ndongc haaix baac oc, nor la'bieiv maiv yienc. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh naaic ninh maiv goiv yienc, Tin-Hungh naaic wuonv nyei, lungh ndiev naaic maiv wuonv. Oc, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc goiv yienc jienv mingh, mbuo hnangv buatc oc, yietc nyungc jiex liuz yietc nyungc jiex liuz, yietc nyungc wuon-baengc jiex liuz yietc nyungc wuon-baengc taux, yietc nyungc baengc taux liuz yietc nyungc baengc taux, yietc nyungc hoic nyei sic taux liuz aengx yietc nyungc hoic sic. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo buangh jienv sic, buangh baac sic, mv lauh aengx buangh sic. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mv maaih ganh nyungc oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh jienv naaic, mbuo hnangv nor dau taux dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic jienv mbuo nyei maengc. Mbuo gengh oix zuqc faix fim nyei, mv baac mv dungx nzauh. Mv dungx nzauh oc. Nzauh taux wuon-baengc caux mv gaengh cuotv nyei sic naaic, weic mbuo hnamv weic yietc nyungc, mbuo mv hnamv taux tin-dorngh nyei jauv. Mbuo kungx hnamv taux baamh gen nyei jauv. Mbuo mv hnamv taux tin-dorngh nyei jauv. Weic zuqc hnyouv mbuo hnamv taux minc zinh. Mbuo nzauh nyei mienh aah, mbuo hnamv taux, se gorngv Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv haaix dauh qiex dangx, qiex dangx wuov zanc, mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh yiem aqv. Hnangv nor nor, mbuo daic duqv gauh longx. Hnangv mbuo nzauh taux nyungc oc, mbuo mbenc jienv mbuo nyei maengc. Se gorngv ih hnoi benx meih nqa'haav laai hnoi, maaih haaix nor ziangh? Maaih mienh nzauh gauh taux wuon-baengc nyei jauv oc. Mv baac jiex daaih naaiv norm buoqc zaangc naaiv oc, nyei sieqv dorn caux jienv nyei dorn oc, ninh mbuo niouv jienv cie mingh, dorh nyei dorn mingh mangc Janx zoux gong, liuz ninh mingh zoux gong. Doix jienv norm ziangh hoc duih domh mbiungc, mbiungc njiec daaih seix gormx mv fungc aqv. Liuz ninh mbuo niouv jienv cie mingh laaix taux jauv-ngau daaih oc, liuz taux douh siqv jauv-ngau wuov. Liuz cie naaic cie zoh oc, liuz nqa'haav nqaang ndorn daaih liuz, daaih cie zoh nqa'haav nqaang cie yienh guinh mv horpc yiem wuov wuom. Liuz nganx gu'nguaaic wuom gu'nguaaic liuz cie yienh guinh mv zuqc daaih liuz longc qaqv ndamc deix fai oc, mv baac liuz cie yienh yietv nganx zuqc ndau za'naaic liemh zeih biu cuotv wuov jauv mingh. Biu zong zuqc ndiangx oc. Se gorngv yietc ndorqc piatv ndiangx nor, ndortv njiec ndiev jouh ga'hlen, yaac gengh haih nzuonx seix nyei. Ndortv njiec wuov mingh mienh zong zuqc yaac gengh haih nzuonx seix nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, gengh nduqc dangh hnangv zong zuqc diuh ndiangx. Diuh ndiangx dangv jienv ninh mbuo oc, cuotv daaih, Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, baav jienv oc, longc diuh ndiangx hnangv buoz nor baav jienv ninh mbuo, gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei. Yie gorngv oc, cuotv liuz Tin-Hungh zanc-zanc goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, tengx jienv mbuo, dorh jienv mbuo, mv gunv mbuo ndongc haaix simv, mbuo ndongc haaix gamh nziex, ndongc haaix bingx, ndongc haaix maaiz ga'naaiv daaih liouh, mbuo mv haih biaux mv ndutv daic nyei jauv. Taux ziangh hoc nzuonx seix, mv gunv meih ndongc haaix oix mv nzuonx seix, yaac daaih zuqc nzuonx seix. Mv taux ziangh hoc nzuonx seix, mv maaih haaix nyungc haih hoic duqv meih, se gorngv meih benx Yesu nyei naamh nyouz. Yietc diuh mba'biei yaac mv ndutv, se gorngv meih zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic. Mbuo gengh buatc oc, gengh Tin-Hungh nyei qaqv naaic ndongc naaiv. Nzauh naaic mv tengx duqv njang hnoi nyei sic. Mv baac nzauh naaic mv tengx duqv njang hnoi sic, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, mv baac bun mbuo ndortv ih hnoi nyei orn-lorqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Jiex daaih naaiv deix i ziex hnoi naaiv mbuo buatc oc, haiz mienh nzauh gorx taux domh wuon-baengc taux mbuo deic-bung. Se gorngv mbuo nzauh taux naaiv deix sic nor, mbuo nzauh nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo ndortv dongh hnoi nyei orn-lorqc. Tengx duqv njang hnoi nyei sic bun taux mbuo, mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, ih hnoi yie nzauh gorx za'naaic mv maaih orn-lorqc, yie maaih guaax hnyouv gorx za'naaic mv maaih orn-lorqc, yie kuonx hnyouv gorx za'naaic mv maaih orn-lorqc. Weic zuqc mbuo ndortv ih hnoi nyei orn-lorqc. Mv baac oc, tengx duqv nyungc njang hnoi nyei, njang hnoi maaih nyei. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo da'faam nyungc, oix gorngv mbuox mbuo gorngv maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Mbuo hnangv nor haih benx dongh maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv nyei mienh. Hnangv Bide gorngv nor, oix zuqc zorqv, sortv mbuo mv oix maaih haaix nyungc guaax hnyouv nyei mienh. Yie gorngv mienh oc, mbuo mouz laanh mienh biaux mv ndutv nzauh nyei jauv. Mouz laanh mienh biaux mv ndutv guaax hnyouv nyei sic. Mouz laanh mienh biaux mv ndutv kuonx hnyouv nyei sic. Zaih dangh nziouv zanc zoqc fai camv, mouz laanh mienh buangh mv deix sic nyei. Mv gunv baengc fai mv gunv youh nzauh fai mv gunv kuonx hnyouv fai mv gunv meih saauv nyei haaix nyungc baamh mienh saauv buangh zuqc nyei oc, mbuo biaux mv ndutv zaih dangh nziouv zanc. Mv baac se gorngv mbuo oix maaih mv guaax hnyouv nyei mienh, ziangh mv guaax hnyouv mienh hnangv Bide gorngv, oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, guangc bun Tin-Hungh, juix bun Tin-Hungh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'7 yiemc. Bide heuc mbuo dorh mbuo nyei youh nzauh mingh bun Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh. Maaih mienh camv oc, ninh mbuo buangh zuqc youh nzauh ninh mbuo zoux haaix nyungc? Ninh mbuo guaax hnyouv, kuonx hnyouv, nzauh, buatc wuon-baengc, ninh mbuo mv mingh caux Tin-Hungh gorngv waac, ninh mbuo mv juix bun Tin-Hungh, ninh mbuo caux ninh mbuo doic gorngv waac, caux ninh mbuo doic gorngv waac, gorngv deix ninh mbuo doic aengx gorngv haeqv ninh mbuo, aengx zoux bun ninh mbuo aengx gauh nzauh deix, ninh mbuo doic yaac nzauh, ninh mbuo nzauh, i dauh zungv gauh nzauh, liuz i gouv nzauh mi'aqv wuov nzunc hnoi aqv. Mbuo buatc gengh jienv nyei, ninh gorngv taux gorngv, mbuo oix hingh jiex nzauh nyei jauv, mbuo oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh juix bun Tin-Hungh, bun ninh goux jienv mbuo. Mv daaih gorngv juix bun Tin-Hungh, daux gaux caux ninh hnangv, mv baac fungx mbuo maengc bun Tin-Hungh goux jienv. Naaiv nor mbuo buatc taux meih mbuo haiz hnyouv jiez gorn nzauh. Mbuo haiz hnyouv jiez gorn nzauh oc, mbuo gengh zuqc dorh mingh juix bun Tin-Hungh. Hnangv nor juix oc, daux gaux. Daux gaux caux ninh gorngv waac. Mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, haiz ninh gorngv waac mbuox mbuo. Daux gaux caux doqc Ging-Sou naaic hnangv yietc sung buoz nor, oix zuqc dongh dangh zoux. Mbuo mv haih gorngv kungx daux gaux, kungx daux gaux hnangv, mv doqc Ging-Sou, mv haiz Ziouv nyei waac. Mv haih doqc nyei mienh, mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac naaic Ziouv caux mbuo gorngv waac, muangx mienh douz, mbuo ganh doqc Ging-Sou. Liuz mbuo caux Ziouv gorngv waac tong taux mbuo daux gaux nyei. Mv deix i nyungc naaiv zuqc dongh dangh. Naaiv hnangv yietc sung buoz fai yietc sung zaux nor, dongh dangh nyei zoux bun mbuo. Ninh gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv nyei mienh, mbuo zuqc maaih sienx fim yiem Ziouv. Maaih hnyouv hiuv Ziouv, hnamv Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo naaic, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang 18 yiemc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux nyei hnyouv nor. Jiex daaih mv deix ziangh hnoi naaiv, haaix taux wuon-baengc, haaix dauh jien fouv gorngv yie mbuo deic-bung oc, naaiv zuqc maaih mienh butv baengc haaix camv, baengc hnangv haaix taux fatv haic aqv. Mv baac haiz jiez gorn haiz hnyouv haiz mbuo maaih ziex nyungc fanh fei lunc. Mv baac mv yiemc Ging-Sou njaaux taux gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Se gorngv ninh hnamv mbuo, mbuo mv zuqc gamh nziex. A'jang gorngv oc, mbuo zuqc faix fim nyei, zuqc mbungh jienv. Mbuo zuqc maaih sienx fim, mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex. Naaiv mbuo buatc weic zuqc haaix nyungc ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc nzengc mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex taux Tin-Hungh dingc zuiz. Maaih mienh gamh nziex baengc, mv baac mv maaih mienh mv gamh nziex taux Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Maaih mienh gamh nziex mv maaih ga'naaiv nyanc, mv baac maaih mienh mv gamh nziex taux gorngv mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Maaih mienh gamh nziex gorngv, mbuo nzauh jienv yiem naaiv baamh gen camx baav haih buangh zuqc sic, mv baac ninh mv gamh nziex yiem deic nyuoqc yietc liuz zuqc siouc kouv. Mbuo buatc oc, mv deix hnangv nor, ninh gorngv gamh nziex zuqc gamh nziex Tin-Hungh dingc zuiz hnangv naaic, haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh. Gamh nziex nyei mienh hiuv duqv Tin-Hungh nor. Naaiv mbuo hnamv taux mv dauh Tin-Hungh naaiv ninh hnamv gorx mbuo, zeix mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo sienx gorngv ninh liuc leiz ziangx tin-dorngh bun mbuo oc. Mv baac mbuo mv sienx gorngv ninh haih goux jienv mbuo yiem naaiv baamh gen, goux jienv mbuo, mbuo mv buangh zuqc sic. Se gorngv oc, mbuo jangx jienv nyei buo dauh mienh lunx mienh gorngv, ninh mbuo mv zaangc zienh, mv zaangc ninh mbuo zoux daaih nyei, mv zaangc hungh zeix daaih nyei, ninh mbuo zeix daaih nyei zienh. Mv baac se gorngv Tin-Hungh, ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih njoux ninh mbuo nyei, ninh gorngv mv zaangc nor, mv baaix njiec, mv guei njiec baaix nor, zuqc zoi ndortv domh douh ongx oc. Ninh gorngv yie mbuo mv baaix, mv baac yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih njoux yie mbuo, mv baac se gorngv Tin-Hungh ginv njoux, yie mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh nyei. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor nyei, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih njoux mbuo cuotv baengc. Mv baac se gorngv mbuo buangh zuqc baengc, mbuo yaac sienx wuonv Tin-Hungh. Yiem baengc gu'nyuoz naaic, mbuo haih buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou naaic mengh nyei oc, mbuo haih, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih mv guaax hnyouv taux dongh mbuo buatc nyei sic naaic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv mbuo haih mv maaih guaax hnyouv nyei sic se gorngv mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh se zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx. Maiv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem nqa'haav hingv nyei sic dongh Tin-Hungh mv hiuv nyei. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 46 zaang da'1 yiemc taux da'3 yiemc, Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbong yaac ndaanc dongz, ndortv njiec taux koiv ndoqv, maiv gunv wuom jiex laangc njunh njunh zoh zoux nyei, zungv ndanc zuqc mbong dongz nzengc. Mbuo mangc oc, mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc. Ih hnoi mbuo buatc nyei oc, lungh ndiev goiv yienc nzengc. Lungh ndiev goiv yienc nzengc, mbuo buatc weic nyungc baengc daaih maaih ziex nyungc yienc nzengc. Mbuo buatc mienh yienc zoux nyei. Mienh yienc mbuo buatc taux yienc guon mbuo deic-bung nyei jauv, yienc ziex nyungc. Mbuo hnamv zaaic dongh yienc nyei, yie saauv mv hingh oc, dongh mienh yienc nyei. Ging-Sou ninh gorngv mv gunv maaih haaix nyungc yienc oc, Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx, maaih gorngv wuonv nyei dorngx. Naaiv mbuo buatc taux naaiv hnangv nor nyei, mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, ei Ziouv nyei waac mienh, mbuo yiem wuonv nyei dorngx. Yesu ganh gorngv ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv oc, weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Matv^taai Sou da'6 zaang 34 yiemc. Tin-Hungh goux jienv njang hnoi nyei sic. Mbuo, hnangv yie gorngv nor, goux jienv lomc zaangc nyei ga'naaiv, goux jienv nyungc-nyungc. Njang hnoi mbuo daaih buatc mba'hnoi cuotv daaih. Mbuo buatc taux mv gunv meih ih hnoi meih ndongc haaix nzauh baac njang hnoi daaih mba'hnoi cuotv daaih. Mienh daaih cuotv nyei. Mv gunv mbuo nyei maengc jiex mingh, mv deix sic daaih yiem nyei. Ging-Sou gorngv lungh ndiev jiex nzengc, mv baac yietc diemv Tin-Hungh nyei waac corc mv jiex. Weic naaiv jienv gorngv mbuo zuqc mbenc njang hnoi nyei sic. Yie lorqc gorngv taux mbuo zuqc faix fim. Mbuo zuqc mbenc njang hnoi nyei sic. Mbuo zuqc mbenc njang hnoi nyei sic nyei oc. Mv baac mbuo mv horpc zuqc nzauh taux njang hnoi nyei sic. Naaiv Janx nyei waac maaih joux ninh gorngv mbenc njang hnoi nyei sic se longx nyei, mv baac nzauh taux njang hnoi nyei sic se benx zuiz. Maaih leiz gorngv se gorngv mbuo nzauh taux mv maaih hnaangx nyanc, maaiz mbuoqc hmeiv longx nyei lorqc, naaic mv dorngc oc. Mv baac se gorngv mbuo nzauh taux njang hnoi sic dongh mv gaengh cuotv nyei sic oc, naaic benx zuiz. Mbuo, weic zuqc mbuo mv daan gorngv mbuo nzauh naaic, mbuo cai Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei waac, mbuo kuonx hnyouv, mbuo guaax hnyouv yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mv baac nzauh oc, taux njang hnoi sic benx zuiz weic zuqc mv bungx hnyouv taux Tin-Hungh, mv muangx taux Tin-Hungh waac, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo gorngv maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Maiv dungx weic haaix nyungc naaic, mv dungx weic yietc nyungc nyei. Hnangv nor naaic mbuo hnangv nor mv dungx weic nyungc guaax hnyouv oc. Hnangv nor naaic haaix nyungc yietv taux oc, yietv haaix nyungc haih guaax mbuo nyei hnyouv, dongh nyungc aqv, mbuo zorqv nyungc daaih, zorqv nyungc jauv daaih, mv dungx bun benx you nzauh jauv, zorqv nyungc daaih zuiz bun Tin-Hungh, caux Ziouv gorngv waac, daux gaux jouh Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih mangc dongh mbuo buangh nyei sic, mangc dongh mbuo hiuv duqv gorngv dorh cuotv daaih nyei sic, mangc yiem mbuo nyei maengc tong taux Tin-Hungh, tong taux Tin-Hungh nyei m'zing, tong taux Tin-Hungh waac Ging-Sou. Mbuo buatc oc, wuon-baengc taux mbuo nyei deic-bung, taux mbuo nyei saengv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo sienx gorngv ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh maaih qaqv, ninh maaih hatc maaz goux jienv mbuo. Mbuo mv horpc zuqc gamh nziex. Mbuo mv horpc zuqc guaax hnyouv. Mbuo horpc zuqc faix fim nyei lorqc. Mbuo yaac horpc zuqc mbungh jienv nyei. Mv baac mbuo mv horpc zuqc nzauh taux dongh mv gaengh cuotv nyei sic. Nzauh taux aav dangh hnangv naaiv, aav dangh hnangv wuov, deix baav naaiv, deix baav wuov, dongh deix sic. Mbuo oix zuqc bungx hnyouv Ziouv, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Se gorngv sic gengh taux mbuo nyei maengc, hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc mv norm buoqc zaangc mv maaih haaix nyungc nqaengc jiex. Maaih mienh camv mienh mbuo nzauh taux baengc, baengc haih hoic maengc. Mv baac liemh zeih, hnangv yie gorngv nor, nyei sieqv dorn caux nyei dorn buangh domh sic, cie zong ndiangx orqc. Norm cie naaic zorqv mbuo mangc fangx nor haih haeqv mbuo nyei. Zorqv mbuo mangc ndiangx, mbuo mangc dorngx, mbuo mangc cie nor, mv maaih dorngx cai gorngv naaic Tin-Hungh nyei buoz goux jienv ninh mbuo, baav jienv ninh mbuo, bun diuh ndiangx zoux jienv ninh buoz, Tin-Hungh nyei buoz baav jienv ninh mbuo. Mv zeiz nor ninh mbuo piatv diuh ndiangx yaac ndortv njiec ga'ndiev domh jauv, maaih domh sic. Mbuo nyei maengc zanc-zanc yiem Tin-Hungh nyei goux. Ninh zanc-zanc goux jienv mbuo nyei. Mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv hnangv cong-mengh nyei waac gorngv nor, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, mv dungx kaux ganh. Mbuo laaic daaih gorngv mbuo mengh baeqc orqc, mbuo maaih baengc, maaih wuonh baengc taux mbuo nyei laangz, mbuo ganh maaih mengh baeqc nyei, mbuo longc mbuo nyei cong-mengh, longc baamh mienh nyei cong-mengh daaih hnangv nor simv, hnangv nor simv, hnangv nor mbenc, hnangv nor mbungh. Mv baac Tin-Hungh heuc mbuo gorngv zeiz nyei lorqc, mbuo zuqc faix fim nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv heuc mbuo orqc, oix zuqc kaux ninh. Kaux ninh naaic se gorngv mbuo mangc taux kaux nyei fangx nor hnangv fu'jueiv nor, koqv yungz daaih nyei fu'jueiv aqv. Koqv yungz daaih fu'jueiv naaic ninh mbuo kaux ninh mbuo maa naaic hnangv nor, ninh mbuo maa hopv ninh mbuo, ninh mbuo mv nzauh taux ninh mbuo maa bungx ninh mbuo ndortv. Ninh maa uix ninh mbuo, ninh mbuo mv nzauh taux gorngv ninh mbuo nyei hnyouv sie. Ninh maa mbuo yienc, tengx ninh mbuo yienc, ninh mbuo tengx ninh mbuo yienc nzaaux sin, tengx ninh mbuo yienc ninh mbuo nyungc-nyungc, tengx ninh mbuo nzaaux ziex nyungc. Domh mienh tengx liuc leiz nzengc, ninh mbuo mv nzauh taux nyungc, guaax mv nzauh taux nyungc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh liuc leiz taux mbuo nyei maengc, oix zuqc kaux Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Yie naaic gaax mbuo, ih hnoi mbuo maaih haaix nyungc guaax mbuo nyei hnyouv? Mbuo weic haaix nyungc guaax mbuo nyei hnyouv? Mbuo bun haaix nyungc daaih guaax mbuo nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc? Yiem naaiv baamh gen naaiv se gorngv mbuo bun haaix nyungc, mbuo gengh maaih camv gormx fungc aqv. Haih daaih guaax mbuo nyei hnyouv, haih daaih kuonx mbuo nyei hnyouv, haih zoux mbuo nyei hnyouv ndortv, haih zoux bun mbuo namx hnyouv, haih zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh. Maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, mv baac oix zuqc weic nyungc-nyungc. Maaih mienh camv yaac nyungc baav ninh mbuo dorh mingh mbuox Tin-Hungh, nyungc baav ninh mbuo dorh mingh daux gaux hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Yie sienx gorngv zuqc taux mbuo mouz laanh mienh, mbuo mv zeiz nyungc-nyungc sic mbuox Tin-Hungh. Nyungc baav sic mbuo gorngv, Yie ganh maaih za'eix nyei, yie mv zuqc mbuox Tin-Hungh. Haaix zanc meih hnangv nor zoux nor, meih dorngc mi'aqv. Haaix zanc mbuo gorngv, Yie ganh longc nyei za'eix zoux, mbuo dorngc, mbuo piatv mi'aqv. Naaiv mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei, nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh ei mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Ih hnoi mbuo qiemx zuqc haaix nyungc? Yiem mbuo maengc mbuo qiemx zuqc haaix nyungc? Mbuo tov ninh nyei fai? Mbuo mbuox ninh nyei fai orqc? Mbuo gorngv, Ziouv aah, yie qiemx zuqc naaiv. Ziouv, yie nyei hnyouv gengh maaih ziex nyungc guaax nyei. Yie juix bun meih. Juix bun meih tengx yie goux. Yie juix bun meih tengx yie liuc leiz. Meih hnangv nor zoux nyei fai? Mv daan ninh gorngv Tin-Hungh nyei baengh orn, se gorngv meih hnangv nor zoux nor, heuc mbuo mv dungx bun haaix nyungc guaax mbuo nyei hnyouv liuz, mbuo nyungc-nyungc mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh liuz, mbuo laengz zingh Tin-Hungh liuz, mv daan hnangv ninh gorngv Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo muangx Ging-Sou mienh, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, Tin-Hungh nyei baengh orn dongh baamh mienh hnamv maiv zaaic, zoux haaix nyungc lungh ndiev mienh gamh nziex gorx. Haaix dauh baac zoux sic daaih mv gamh nziex gorx, mv baac mbuo zoux haaix nyungc mv gamh nziex. I diuc orqc, mbuo hngongx nqormv mv hiuv duqv gamh nziex, fai mbuo maaih Tin-Hungh nyei baengh orn yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc maaih Tin-Hungh nyei baengh orn yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mv zuqc gamh nziex. Dongh baamh mienh zungv hnamv mv zaaic orqc. Ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo mbenc ziex nyungc nyei, yie mbuo gamh nziex gorx, mbuo baac haaix jangx mv guen mv goux aac. Mv zeiz weic zuqc mbuo hngongx, mv baac weic zuqc meih mbuo maaih Tin-Hungh nyei baengh orn. Maaih Tin-Hungh nyei baengh orn beu jienv meih mbuo nyei hnyouv, beu jienv mbuo hnyouv. Yie gorngv jiez gorn yaac gaax, maaih haaix nyungc guaax hnyouv, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, maaih haaix nyungc zoux bun mbuo nzauh mbuo nyei hnyouv oc. Corc Tin-Hungh beu jienv mbuo nyei hnyouv, beu jienv mbuo hnamv nyei sic camv nyei oc. Mbuo hnamv nyei sic zoux bun mbuo nyei hnyouv nzauh, zoux bun mbuo guaax hnyouv, zoux bun mbuo kuonx hnyouv, weic zuqc mbuo hnamv dorngc, mbuo hnamv nyei mv doix-diuc Ging-Sou. Mbuo hnamv nyei doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv oc, se gorngv Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor gorngv, ninh gorngv setv mueiz ninh gorngv, mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei mbuo qiemx zuqc longc nyei ninh ziouc tengx. Maiv daan daux gaux, maiv daan jouh Tin-Hungh, maiv daan gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv oc, mv baac oix zuqc yienc mbuo hnamv nyei jauv, yienc mbuo zipv nyei jauv, yienc mbuo zoux nyei sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Baulo ninh gorngv, yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac, haaix nyungc zien nyei, mbuo zuqc hnangv nor hnamv oc. Mbuo buatc mv deix wuon-baengc maaih ziex nyungc mienh hnamv dorngc, mienh gamh nziex, mienh guaax hnyouv, mienh kuonx hnyouv, weic zuqc ninh mbuo hnamv dorngc nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, haaix nyungc zien nyei mbuo zuqc hnamv, horpc zuqc taaih nyei mbuo zuqc hnamv, baengh fim nyei mbuo zuqc hnamv, cing-nzengc nyei mbuo zuqc hnamv, horpc zuqc hnamv nyei mbuo zuqc hnamv, mengh dauh longx nyei mbuo zuqc hnamv. Mv deix yietc zungv longx nyei, horpc zuqc ceng nyei, yietc zungv oix zuqc zanc jienv mbuo nyei hnyouv, oix zuqc zanc-zanc hnamv jienv. Zanc jienv mbuo hnyouv. Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'betv yiemc, se gorngv mbuo hnangv nor nor, mbuo mv nangh zuqc mienh haeqv mbuo, mv nangh zuqc mienh sing taux ziex nyungc nyei. Naaiv mbuo buatc oc, weic naaiv yie gorngv mienh gamh nziex dongh mv gaengh cuotv nyei sic, mienh gamh nziex dongh mv haih zorc nyei sic, mienh gamh nziex dongh ninh mbuo mv hiuv nyei sic, mienh gamh nziex weic zuqc ninh mbuo gamh nziex. Oc, mv baac mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo yienc mbuo nyei hnamv, mbuo hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv oc, mbuo yienc mbuo nyei zoux nyei sic, yienc mbuo zipv nyei jauv, haaix dauh gorngv mbuox mbuo, mbuo zipv nyei. Jaav nyei mienh, sing nyei mienh mbuo mv duqv zipv oc, zipv zien nyei. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, mbuo liuz mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux nyei sic jienv gorngv mbuo hiuv duqv nyei mv baac zoux doix-dekc naaic mv zeiz. Mbuo hiuv naaic zuqc zoux doix-diuc. Ninh gorngv yiem naaiv Fi^lipv^poi hnamv naaiv deix sic ziouc bun mbuo, naaiv mbuo buatc taux, zorqv mbuo hnangv nor hnamv nyei mienh aqv, bun mbuo mv zuqc mienh dorh jaav nyei jauv sing daaih haeqv mbuo. Mbuo buatc maaih sic naaic maaih mienh waaic mienh, zoux ziex nyungc hoic. Maaih sic naaic maaih ziex nyungc jaav nyei mienh aengx gorngv daaih jaa hoic. Mv baac zorqv mbuo ei jienv Tin-Hungh hnangv nor hnamv oc, zien nyei mbuo hnamv taux horpc nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei. Hnangv nor mienh gorngv naaic zien nyei fai? Mv deix naaiv horpc zuqc taaih nyei fai? Mienh gorngv deix naaic mbuo horpc zuqc taaih fai? Mienh gorngv nyei sic naaic zoux nyei sic baengh fim nyei fai? Mv deix sic naaic cing-nzengc nyei fai? Mv deix naaic horpc zuqc hnamv taux nyei fai? Mv deix sic naaic mengh dauh longx nyei fai? Mv deix sic naaic longx nyei fai oc? Mv deix sic naaic horpc duqv ceng nyei fai oc? Mbuo hnamv taux naaic mbuo hiuv duqv aqv. Daaux nzuonx oc, Tin-Hungh nyei baengh orn oc, yiem Tin-Hungh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv se gorngv mbuo hnangv nor zoux. Maiv gunv weic haaix nyungc nzauh, guaax hnyouv, kuonx hnyouv. Ih hnoi oc, lengc jeiv ih hnoi, mbuo baamh mienh nyei naaiv lungh ndiev, mbuo weic coronavirus, COVID-19 fai mbuo gorngv taux, fai gorngv Zong-Guoqv mienh nyei baengc. Zong-Guoqv mienh nyei baengc oc, nzauh. Njang hnoi fai dieh hnyangx fai oc, mbuo nzauh mv nyungc baengc nzuonx mingh. Se gorngv mbuo mv jiez gorn bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo maengc, mv lauh aengx maaih ganh nyungc baengc cuotv daaih. Mv lauh aengx maaih ganh nyungc sic cuotv daaih. Deix baav mv zeiz wuon-baengc hoic lungh ndiev, mv baac mbuo maaih buonv-deic nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv buangh zuqc sic, buangh jienv sic, buangh baac sic, mv lauh aengx buangh sic. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo zuqc hoqc bungx hnyouv Tin-Hungh, zuqc hoqc hiuv duqv taux Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox mbuo naaic oc, kungx Yesu ganh hnangv haih tengx jaiv mbuo nyei you nzauh. Kungx Yesu nyei waac hnangv haih zorc mbuo nyei hnyouv nzauh nyei baengc. Mbuo maaih guaax hnyouv, maaih kuonx hnyouv, maaih hnyouv nzauh nyei jauv weic zuqc mbuo buatc nyei sic cuotv daaih fai ni? Mv gunv gorngv weic sic cuotv daaih, weic wuon-baengc, weic hmuangv doic nyei sic, weic gong nyei sic, weic hungh jaa jien fouv, mv gunv weic haaix nyungc sic baac dorh zoux bun mienh haih nzauh nyei. Yie gorngv kungx Yesu hnangv haih bun mbuo maaih zien baengh orn yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo buangh zuqc nyei oc, buangh zuqc nyei you nzauh, dorh mingh mbuox taux Tin-Hungh, daux gaux caux ninh gorngv waac. Ninh mbuo doqc ninh nyei waac, dongh ninh dau mbuo nyei waac, Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou oc, daaih orn mbuo nyei hnyouv. Naaiv yie gorngv taux gorngv zien-zien nor mbuo nyei maengc naaic, zuov taux mbuo dangx qiex wuov hnoi oc. Dongh mbuo dangx qiex wuov hnoi naaic, dongh hnoi naaic, dangx qiex nyei hnoi naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo duqv mbuo nyei baengc zorc longx. Yiem naaiv mbuo gamh nziex gorngv baengc oc, mbuo nyei sin naaic daic jienv mingh, yietc hnoi daic jienv mingh. Mv zeiz wuon-baengc hoic mbuo daic, mv baac maaih nyungc hoic mbuo daic nyei. Weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv gorngv Tin-Hungh liepc ziangx maaih hnoi zuqc daic. Daic mingh mienh mbuo zuqc buangh Tin-Hungh oc. Hnangv nor mbuo liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc, mbuo hnangv nor ziangh nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor buangh Tin-Hungh. Daic naaic mbuo buatc taux oc, daic naaic mbuo mienh baamh mienh daic mbuo buatc taux doix-diuc taux Ging-Sou, bun ging hiuv duqv Ging-Sou se zien. Tin-Hungh heuc dauh doix mienh, heuc ninh mbuo muangx waac, heuc ninh mbuo mv duqv nyanc, mv duqv nyanc mv zungh biouv bun ninh mbuo muangx waac, mv baac ninh mbuo mv muangx waac, ninh mbuo mv muangx waac, Tin-Hungh gorngv mbuo mv muangx waac zuqc daic. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo baamz zuiz liuz, mv baac Tin-Hungh laengz jienv bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih njoux mbuo. 2000 hnyangx jiex daaih Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic baamh mienh nyei zuiz. Ninh teix baamh mienh nyei zuiz, ninh ndaam baamh mienh nyei zuiz, ninh zuoqc baamh mienh nyei zuiz, ninh fiqv baamh mienh nyei zuiz. Ninh daic liuz da'faam hnoi ninh nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Ninh nzuonx wuov mingh liuc leiz ziangx dorngx. Maiv lauh ninh aengx daaih dorh mbuo nzuonx tin-dorngh, Da'yietv jiex nzunc ninh daaih njoux mbuo, da'nyeic nzunc ninh daaih dorh mbuo nzuonx mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Dongh mv sienx nyei mienh yiem naaiv baamh gen oix zuqc siouc kouv. Mbuo buatc taux oc, siouc kouv caamx baav liuz, wuov nzunc hnoi mbuo buatc oc, Tin-Hungh aengx liuc leiz ziangx 1000 hnyangx yiem naaiv baamh gen, mbuo mangc lorqc Yaangh Sou maaih orn-lorqc nyei. Liuz nqa'haav mbuo buatc oc, Tin-Hungh aengx zeix siang-lungh siang-ndau. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx gorx, mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv, mbuo mv dungx gamh nziex. Mbuo tov Tin-Hungh goux jienv mbuo, mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo juix bun Tin-Hungh. Yie mv hiuv duqv ih hnoi mbuo weic haaix nyungc guaax hnyouv. Yie mv hiuv duqv mbuo maaih haaix nyungc guaax hnyouv. Maaih deix mv zeiz wuon-baengc lorqc, wuon-baengc mv guaax taux mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo maaih deix maaih hmuangv doic nyei sic guaax taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo maaih deix gorngv yie mv maaih hmuangv doic nyei sic lorqc, mv baac mbuo maaih deix maaih zinh nyaanh nyei jauv guaax taux mbuo nyei hnyouv. Fai mbuo ganh nyei buonv-deic baengc oc, mbuo maaih sin zaangc nyei baengc guaax taux mbuo nyei hnyouv. Fai gorngv mbuo maaih deix mienh mbuo gorngv yie benx guaav nyei mienh, yie ndoqc haic, m'deix naaic guaax taux mbuo nyei hnyouv. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac yiem mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc nyei haih guaax taux mbuo nyei hnyouv nyei. Yie gorngv nyei eix leiz se oc, mv gunv haaix nyungc baac Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Dorh dongh mbuo kuonx hnyouv nyei sic mingh bun Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo baamh mienh gengh maaih ziex nyungc guaax hnyouv. Yie mbuo buatc Ziouv nyei waac heuc yie mbuo gorngv mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Zaangc Diex, Yesu daux gaux weic ninh sai-gorx. Yesu yaac daux gaux weic yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zaangc Diex, fih hnangv nyei, yie mv daan daux gaux weic Cross Point mienh jiu-baang, mv baac daux gaux weic dongh ninh duqv haiz, duqv mangc, duqv muangx Ziouv nyei doz nyei mienh. Tov Ziouv bun ninh mbuo, mv gunv gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc guaax ninh mbuo nyei hnyouv, maaih haaix nyungc zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv ndortv, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv namx, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv gamh nziex, mv baac tov Ziouv Singx Lingh bun ninh mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv meih gengh hnamv ninh mbuo, meih cau fiem taux ninh mbuo, meih hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Ziouv oix ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, dongh ninh mbuo qiemx zuqc longc nyei. Zaangc Diex, meih hiuv duqv nzengc. Ziouv oix ninh mbuo jouh meih, Zaangc Diex. Ih hnoi yie div Cross Point mienh jiu-baang jouh meih. Tov meih goux jienv yie mbuo jiu-baang mienh, goux jienv yie mbuo deic-bung mienh. Yie hiuv duqv gorngv wuon-baengc naaiv cuotv daaih, zien-zien yie mbuo naaic gaax Ziouv, Ziouv aac, mv deix wuon-baengc Ziouv njaaux haaix nyungc taux yie mbuo? Yie mbuo gengh orqv nyei baeqc fingx, yiem orqv nyei lungh ndiev, yie mbuo gengh baamz zuiz dorngc Ziouv. Tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv zorc yie mbuo deic-bung longx. Zaangc Diex, yie mbuo gengh leih go Ziouv. Ziouv aac, meih haih longc ziex nyungc bun yie mbuo huin yie mbuo hmien nzuonx daaih lorz Ziouv nyei. Zaangc Diex, dongh yie mbuo buangh zuqc mv deix wuon-baengc bun yie njaaux taux yie mbuo gorngv, mv maaih haaix nyungc yie mbuo haih kaux duqv wuonv cuotv liuz Ziouv. Yie mbuo nyei maengc naaiv nduqc dangh hnangv, Ziouv mv bun qiex zungv nzengc mi'aqv. Yie mbuo benx nie hnangv, Zaangc Diex, yie mbuo benx nie. Ziouv biomv meih qiex bieqc mbuo daaih, yie mbuo maaih jaax-zinh maaih maengc naaic weic zuqc Ziouv nyei qiex yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo maaih lingh wuonh. Cuotv liuz naaic yie mbuo benx nie, nzuonx nie, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv naaic oc. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv norm ziangh hoc mienh muoz-doic, jiu-baang doic, lungh ndiev mienh, ninh mbuo maaih ziex nyungc nyei guaax ninh mbuo hnyouv. Mv baac Zaangc Diex, yie lengc jeiv tov Ziouv nyei waac nqaengc nyei bun taux ninh mbuo nyei maengc, nqaengc nyei bun taux ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo buatc Ziouv nqaengc nyei yiem norm sic, nqaengc nyei yiem dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, nqaengc nyei yiem ninh mbuo buangh nyei sic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Oix maaih orn-lorqc, maiv dungx muangx waaic nyei za'eix, maaih caux zuiz-mienh yangh, maaih caux huotv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Ginv ziux yie fei fangx Ziouv Tin-Hungh nyei zien doz-leiz, Ziouv hnangv ndiangx ziangx wuom hei, maaih wuom zoux buoz, bun ndiangx cuotv biouv norm yaac maaih nqaai nyungc-nyungc ninh zoux duqv longx. Zoux waaic Waaic nyei mienh maiv duqv Tin-Hungh nyei waac yungh. Ninh mbuo se hnangv ndie nor, zuqc nziaaux buonc zaangc, taux siemv zuiz hnoi mienh waaic mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Baamh jien zuiz nyei mienh maiv haih duqv caux kuv mienh yiem, maiv haih juangc dorngx mingh. Weic zuqc Tin-Hungh goux jienv kuv mienh yangh nyei zaux-mbieqc zoux orv nyei mienh zuqc mietc. Mbuo zuqc ginv longc maaih nyei doix haih ceix fai ceix. Muangx mienh waaic mienh zuqc kouv, caux mienh waaic mienh jiu doix zuqc hoic, caux waaic jiu doix bun ganh zuqc baaic. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc ei Ziouv nyei Ging-Sou, oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh, daaih yungz ziangh maengc, maengc Ziouv nyiemv fingx jiex daaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh